Emil. Þið komu heldur betur gíraðir í þeirna alg. Hvað er að gerast hjá okkur, hérna, sérstaklega í fyrrahólk? Haldið kefla ekki í 30 stim? Já, þeir hérna, við hittu illa og hérna, það er kannski svona alveg, við vorum að reyna að passa köruna og hérna, þrönguðu erfið skot svona með manni andlýri og hérna, varnarplanið virkaði mjög vel í fyrrahólkið mitt og þeir voru ekki að setja niður, þannig að mér hérna náðum þá að taka frákvæmstinn og kýra stað. Hvað er þetta, þú veist, ef hún myndi taka bara svona kannski einn-tvo hluti út, hvað er að skapa hennar síður fyrir Þórfyr? Ég myndi segja bara að hafi verið gott hérna, gott bara flæðið á bóttunum. Við vorum að gefa ykkur sendingum, vorum að spila rætt við hérna og bara aðlega, veist ég, að ná þessum stoppum og þegar við náum stoppum á frákvæmstum þá hérna, ná að kera bækja. Kannski mikið talað að forsliði spila hratt og við viljum skjóta boltanum að kefla eitthvað kannski frekar spila hálfum velli og svona tvö frekar ólík liði svona að karakter, eða ekki? Þið virtist ná að toga þá bara yfir til ykkar svona á löngum köflum alltaf? Já, við hérna, þetta kemur allt með stoppunum og þá fyrst getum við hlupið almennilega og þá fáum við svona momentum með okkur, þá er hringurinn orðinn töluvert stærri og hérna og það hraðar á leiknum, þannig að það er eitthvað sem við þurfum að halda áfram og ekki missa fókusinn eins og við gerum í seinna áleika og vorum við að missa það svolítið í hérna Callum Börs var að fá opinn skot og hérna setja það niður, hann hittir hann opinn, þannig að hérna og svo þurfum við að halda áfram að og bæta kannski líka að taka frákvæmstin, þeir náðu tveim, þreim svo sóknarfrákvæmstin sem ætti víti og skoruð úr því fyrir mig, þannig að við þurfum að laga það líka. Upphæðulegs, og hérna, það er mér að kefla eitthvað þrjártækni vitið þegar maður er ekki undir húsi, þetta er alltaf fyrstu 11 mínútum leiksins, koma ykkur á óvart að þeir væru kannski svona, að þeir væru að vinna svona þessa andlið baráttu leiksins? Já, efst, spurning hvort það unnum hann ekki, en þeir allan að kannski voru ógýrar, ég veit ekki, en hérna við vitum allan hvernig Keflavík er í Keflavík og það er alveg greinilegt að þeir ætli að berja Adomas alveg vel og hérna láta hann missa hausinn, að hérna fannst hann standa þessi frábærlega bara reyði að hérna halda kúlinu og hérna bara spila sinn leik og hérna svaraði bara frekar með einhverjum góðum playjum heldur en að fara í einhvern mann, hann er bara mjög vel gert hjá honum. 1-0, þjálfaraði ykkar talaði með fyrir þennan leik að þyrfti á náfæstu högginu. Nú eruð þið komin með það, hlýtur öðru sáttur. Já, en 1-0, þannig að þetta hérna, það er þrír eftir að vinna tvo leik í viðbót og hérna nú bara þurfum við að koma okkur vel inn á jörðina og hérna vera tilbúnir í leik 2 á heimavelli. Frábært, takk. Takk fyrir.